nuestro pastor interceda. Amén. Vamos a regalarle una oración. Que salió ungiéndolo con su aceite fresco. Amén. Pedimos en el poderoso nombre de Jesús. Oh Padre Celestial, Señor, en esta hora, Señor, nos presentamos a nuestro pastor. Que seas tú, Señor, ungiéndolo, Señor, de la cabeza hasta los pies, Señor. Que seas tú, Señor, poniendo palabras, Señor, sobre él, Señor, utilizándolo como instrumento tuyo, Señor, ahora tu pueblo, Señor. Cambia ese corazón, Señor, que hay en tu pueblo, Señor, para que pueda escuchar palabra de Dios. Que ya que le pueda dar un fuerte aplauso a nuestro Señor. ¿Alguien puede aplaudir por el nombre del Señor? Yo creo que Dios está en nuestro lugar. Soy fiel creyente de que Dios está en nuestro lugar. Damos gloria a Dios. Gloria a Dios. Damos gloria a Dios. Estamos alegres, estamos bendecidos de poder estar en este lugar, de poder compartir con ustedes. Dios bendiga a nuestro César, a su hermosa familia. Dios bendiga a esta poderosa iglesia. No, si no lo cree usted, no va a creer. Dios bendiga a esta poderosa iglesia. Hay algo que de lo que soy fanático. Todavía no lo he demostrado, no sé si el pastor lo practica o no, pero si no me va a ganar rabia. Pero soy fanático de los pentecostales que no se quedan sentados, de los pentecostales que danzan, de los pentecostales que aplauden. Soy fanático de esas iglesias que son fuera de lo típico, fuera de lo normal, fuera de lo ordinario. Soy fanático de la iglesia que puede aplaudir con alegría, que puede danzar con gozo. Soy 100% fanático de verdaderos adoradores. Vamos a resumir un momento, por favor, libro de Levítico. Vamos a la palabra del Señor, si ya sabe. Levítico capítulo 25, en su versículo 9. Levítico capítulo 25, versículo 9, por favor. Tratar de ser lo más breve posible. Amén. Levítico capítulo 25, versículo 9. Capítulo 25, versículo 9 dice en el nombre del Señor Jesucristo, y versículo 10. Entonces harás tocar fuertemente la trompeta en el mes séptimo a los 10 días del mes. El día de la expiación haréis tocar la trompeta por toda vuestra tierra. Y santificaréis el año 50 y pregonaréis libertad en la tierra a todos sus moradores. Ese año os será de jubileo y volveréis cada uno a vuestra posesión y cada cual volverá a su casa. Dele la mano a alguien y dígale sonidos de libertad. Dele la mano a alguien y dele la mano a otra persona y dígale sonidos de libertad. Por haciendo, dando un fuerte aplauso a nuestro Señor Jesucristo. Bajo el tema o el título sonidos de libertad. El libro de Génesis capítulo 29, versículo 34 dice: y concebió otra vez y dio a luz un hijo, el cual ahora, sí, el luz un hijo, ahora se unirá a mi marido conmigo. Entonces le he dado a luz 3 hijos, por tanto llamó el nombre de este niño Leví. Significado de Leví significa o tiene como significado pegar o acompañar a algo o a alguien. De todo esto, de toda esta travesía de este niño nace una tribu, la cual se consideró una de las tribus más importantes del pueblo de Israel, llamada la tribu de Leví. La tribu de Leví no era más que la tribu donde nacían los sacerdotes, cantores, gente que podría hacer que la gloria del Señor descendiera del cielo hacia la tierra. Esta tribu era tan importante, era la tribu más cuidada, la tribu más prestigiosa. No era la tribu que levantaba leña, no era la típica tribu que podía levantar una choza, que podía crear quizás con sus manos instrumentos, o quizás podía hacer grandes construcciones.
conocía, en el templo aprendía, en el templo se formaba, en el templo se creaba un carácter, de manera que cuando Levita salía a la calle, cuando Levita salía al pueblo, cualquiera que lo veía sabía que había un hombre de Dios que podía manejar el poder del Espíritu Santo. Creo que todavía no me está entendiendo. Estoy diciendo que estoy ante una iglesia llena de Levita. No me está entendiendo. Aquí no creamos chozas, aquí no usamos carne, aquí manejamos el poder del Espíritu Santo. ¿Sabe algo extraordinario? Hay muchas congregaciones, hay muchas iglesias, hay mejores músicos que nosotros, hay mejores lugares que nosotros, hay iglesias con mejores carros que nosotros, hay gente con mejor estatus económico que nosotros, pero hay iglesias que no tienen lo que esta iglesia tiene, y es el nombre que es sobre todo nombre. Vamos, necesito una iglesia que predique conmigo, necesito una iglesia que predique. Eran de la tribu de Leví. Las funciones de los levitas eran la ayuda del sacerdote en sus tareas y santuarios, cantores y músicos, porteros y funcionarios, jueces y escribas. Pero hoy quiero hablar sobre lo más importante para mí personalmente, uno de los cargos más importantes de los levitas, y eran cantores y adoradores. Los levitas eran los encargados de hacer descender la presencia de Dios al tabernáculo. Ellos se encargaban de dirigir alabanza, de sonar los instrumentos para el pueblo. En pocas palabras, los levitas dirigían la unción del Espíritu Santo. Había un instrumento usado más que todo, elegido por su carácter, por la posición al momento de tocar. Era el instrumento que lograba hacer que el pueblo y los enemigos entendieran que la veracidad y el poder de Israel estaba en la gloria del Señor Jesucristo. Este instrumento se conoce como shofar, soplar, independientemente de nosotros quieran interpretar, hoy lo conocemos como trompeta. Algo poderoso sucedía cuando el pueblo de Israel tocaba las trompetas. Algo grandioso sucedía cuando un levita salía con su shofar y comenzaba a tocar delante del pueblo. Se tocaba para tres funciones principales. Una era para reunir a todo el pueblo cuando el sacerdote necesitaba hablar. La segunda función de tocar las trompetas era por derrota, cuando el pueblo de Israel venía desde muy lejos, pero ya lograban verlo. Oh, alguien venía delante de los del ejército de Israel y comenzaba a tocar y le decía al pueblo, prepárense porque hemos venido en derrota, prepárense porque hemos perdido la batalla. Pero había algo poderoso también, y es que el pueblo de Israel también daba anuncio de victoria en el campo de batalla. Hay algo interesante, la Biblia no menciona ni quizás sea de esa manera, pero hay algo interesante, y es que el corazón de David no era un corazón de derrota. Yo creo que el corazón de David era el corazón del pueblo de los crepúsculos de aquel Barquisimeto. Era muy parecido. ¿Sabe por qué? Porque David no tocaba cuando iba llegando, David tocaba cuando iba saliendo, y el sonido que David daba era de victoria, era de poder, era de gloria. Quizás alguien hoy llegó desamparado, llegó con problemas, llegó con tribulaciones, pero hoy vamos a tocar victoria en el nombre de Jesús. Alguien va a tocar victoria esta noche. Alguien va a tocar victoria esta noche. Alguien le va a decir al diablo, diablo, hay victoria. Pero me dijeron que me voy a morir, hay victoria. Pero me dijeron que mi matrimonio se acabó, hay victoria en el nombre de Jesús. Cuando los levitas tocaban, qué poderoso sucedía. Era extraordinario el momento en que el levita agarraba el sofá. Oh, hay una parte de la Biblia, una historia de la Biblia que siempre me ha gustado, y es cuando el pueblo de Israel sale y da la vuelta en el libro de Josué, capítulo 6, versículo 4.
Y 7 sacerdotes llevaban 7 bocinas del cuerno de carnero delante del arca. Y al 7º día daréis 7 vueltas a la ciudad. Y los sacerdotes tocaban la bocina. Y cuando tocaban, prolongaban el cuerno del carnero. Así que oigáis la voz de un sonido de bocina. Todo el pueblo grita a gran voz. Y el mundo se cura. ¿Sabes algo, iglesia? Todo se trataba siempre de aprender a creer. Todo se trataba siempre de aprender a entender que había un inicio para poder ver la gloria de Dios derramarse. Era tan poderosa la creencia del pueblo de Israel. Era tan grande la creencia del pueblo de Israel que Josué les dice: mira, vamos a dar la vuelta. Pero el día esperado va a haber una gran voz. Y cuando esa gran voz suene, todos vamos a tocar trompeta. Yo sé que dirán, quizás muchos pensarán, pero pastor, o sea, es ilógico, nosotros no tenemos trompeta en este lugar. Pastor, es ilógico, no tenemos muchos instrumentos en este lugar. Pero había un hombre del Nuevo Testamento que dice la Biblia, su nombre era Martín. ¿Cuántos se acuerdan de él? El ciego, el que estaba totalmente ciego. Dice la Biblia que sus amigos le decían: hombre, ya deja de llamar al maestro, porque el maestro se ha ido de este lugar. Ya deja de llamar al maestro, porque el maestro se fue de este lugar. Había alguien que quizás no había entendido todavía el poder de esa palabra. Quizás alguien vino esta noche y no había entendido la importancia de tocar trompeta delante del Señor. O quizás usted llegó y desde que llegó está apático, desde que llegó está caído. No lo juzgo. Se siente mal, está mal, hay problemas. No te juzgo. Si llegas a la iglesia y solo quieres tirarte y escuchar, no te juzgo, tienes razón. Hay momentos en los que provoca simplemente estar sin ánimos, los brazos caídos, la voz no me da, hay tristeza en mi corazón. Pero hoy tengo una noticia para ti poderosa, y era la siguiente: oh, le dijeron cállate, porque el maestro se ha ido. Pero mientras más le decían cállate, él más gritaba: hijo de David, ten misericordia, ten misericordia. Si alguien se puede levantar esta noche y dar un grito al cielo: ten misericordia, ten misericordia, ten misericordia. Cuando un pueblo alaba a Dios, cuando un pueblo alaba a Dios, hay sonido de libertad, hay sonido de gloria. Quizás esa es la trompeta que has pedido, pero alguien no se va a quedar callado esta noche. Alguien va a abrir su boca, alguien va a declarar, y alguien va a decir: mi casa yo, mi casa yo, mi casa yo, serviré de su Jehová. Capítulo 6, versículo 16. Cuando los sacerdotes tocaron las bocinas la 7ª vez, Josué dijo al pueblo: gritad, porque Jehová os ha entregado la ciudad. Yo no sé cuál es el problema por el que estás atravesando. Tampoco me lo cuentes, porque no voy a hacer nada con eso. Quizás es económico, físico. Una vez alguien me dijo: pastor, me siento mal, ¿qué hago? Adoro a Dios. Venga, venga. Tengo una solución, usted es médico. No, la medicina no tiene solución. Adora a Dios. Quizás tú pensarás que tu mejor medicina es venir a hablar con nosotros. Está bien, te vamos a escuchar, pero adora a Dios. Quizás pensarás que la mejor medicina es que saquemos nuestro dinero y lo entreguemos en tus manos para que no. Simplemente hay un sonido que produce libertad.
sonido, pastor, produce libertad. Cuando el pueblo del Señor se unía a una sola voz, era tan poderoso lo que sucedía que los muros de Jericó tuvieron que caer. Escúchame, pero hay una historia que va aún más allá. No era el desierto de Gedeón. ¿Qué es eso? Que ya te aprendí. Segunda de Crónicas, capítulo 20. La Biblia habla acerca de un hombre, acerca de un gran rey. Pasadas estas cosas se acontecieron de los hijos de Moab y de Amón, y con ellos otros de los Amonítas que vinieron contra Josafat a la guerra. Y acudieron algunos y dieron voces a Josafat diciendo: contra ti viene una gran multitud del otro lado del mar y de Siria. Y estaban en Hasepasesón y en Escadí. Y dijo Josafat: oíd toda Judá y vuestros moradores de Jerusalén, y tu rey Josafat, lo dijo el profeta Josafat. Pastor César, Jehová ha dicho así: iglesia de los crepúsculos, perdónenme, pero hay un mensaje que Dios me mandó a dar. No temáis, ni os amedrentéis por nada delante de esta gran multitud, porque no es vuestra la guerra, sino de Dios. Alguien hoy va a tener que entender que la guerra que se está peleando no nos pertenece, le pertenece al reino de los cielos. ¿Será que alguien puede creer esa palabra esta noche? ¿Alguien puede creer esa palabra esta noche? No importa por lo que atravieses, no importa la situación, Dios va a pelear a favor de su iglesia. No importa que grande sea el problema, no importa que grande sea el problema, Dios ha prometido estar con esta iglesia. Y yo creo que Dios está con esta iglesia. Si aquí podemos quitar esta silla adelante, toda la iglesia puede pasar un momento adelante. Alguien me puede ayudar lo más rápido que puedan hacer. Pero quiten esas sillas, iglesia, pase un momento, no me tenga miedo. Quítese todo, quítese cartera, quítese bolso. Pase un momento acá. Yo sé que durante muchos años nos has enseñado, predicamos la mejor manera de poder ver un milagro en su hogar. Está bien. Creo que la mejor enseñanza que nos pidieron ahora. Pero quiero decirte algo, iglesia, esta noche. Muchas personas han pedido a los pastores: pastor, ore por mí. Pastor, venga y ponga sus manos sobre mi cabeza y sobre mi vida, porque yo necesito un milagro. Pastor, venga y ponga sus manos sobre mí, porque yo necesito que Dios haga algo en mi vida. Es lo más común, es lo más normal, es lo más rutinario que hemos venido viendo desde el principio de la iglesia. Pero quiero que por favor escuchen lo que voy a decir. Hoy esta iglesia tiene que cambiar ese pensamiento. Usted se va a seguir acercando a su pastor y va a seguir pidiendo su consejo. Usted se va a seguir acercando a su pastor y va a seguir pidiendo su dirección, y yo sé que el pastor César le va a dar la mejor dirección. Pero en 2 de Samuel capítulo 6 sucedió algo que marcó el antes y el después del pueblo de Israel.
y de la Iglesia Pentecostal Unida de Venezuela. La Biblia dice que David alzaba con todas sus fuerzas delante de Jehová. Y estaba David vestido con un efod de lino. Así David y toda la casa de Israel conducían el arca de Jehová con júbilo y sonido de trompeta. Cuando el arca de Jehová llegó a la casa de David, aconteció que Mical, hija de Saúl, miró desde la ventana y vio al rey David. Quiero que escuchen esta palabra. Vio al rey David que saltaba y danzaba delante de Jehová y lo menospreció en su corazón. Hoy va a suceder algo grande. ¿Sabe por qué? Porque yo no voy a provocar el sonido de milagro ni el sonido de libertad. Yo no tengo fuerza. Yo creo que predico hoy no más por una semana. Ya mis fuerzas se agotaron. Pero yo creo que alguien va a abrir su boca esta noche. Vamos a dar el sonido. En un momento. No sé dónde está la hermana que predicó el sábado pasado. Me dijo una vez, perdí, estaba diciéndole al pastor, yo voy a ver a mi esposo llegar a aquel altar. Eso no lo va a decidir el pastor César y el pastor Ider. Eso lo va a decir usted con su sonido de libertad esta noche. Quizás usted vino a este lugar y se lo voy a decir con la mayor moral posible. Cuando alguien te dijo que no había posibilidad para tu enfermedad, Dios, he visto demasiada gente morir. He visto mucha gente morir. Con mis ojos los he visto. Pero he visto los milagros que Dios puede hacer cuando alguien abre su boca y da sonido de libertad. No sé cuál va a ser el propósito de tu sonido, pero cierra tus ojos un momento. Cierra tus ojos un momento y levanta tus manos al cielo. Le dijo Josué al pueblo, cuando yo los dije, van a gritar con libertad y los muros de Jericó van a caer. ¿Alguien puede darle un micrófono al pastor César un momento, por favor? Yo no soy el pastor de este lugar, pero ustedes tienen un nombre de Dios. Levante sus manos, cierre sus ojos. El pastor César en la cuenta de 3 va a dar un sonido de libertad. Cuando el pastor César grite, toda la iglesia va a gritar. Y en el nombre de Jesús vamos a escuchar buenas nuevas en este lugar. Vamos a escuchar que cosas poderosas surgieron esa noche. No porque el pastor tenga poder, no porque el pastor tenga magia, sino porque hay una iglesia que aprendió a creer en el poder del Espíritu Santo. Vamos, iglesia, yo sé que usted está preparado. Levante sus manos al cielo. Los músicos se preparan, por favor. A la cuenta de 3, pastor César, con la autoridad que Dios ha dado, con la unción que Dios ha puesto en tu vida. Pastor, esta es tu iglesia, este es tu gremio, estas son tus ovejas. En este momento, pastor, tus ovejas necesitan un grito de libertad. Hoy va a sonar, hoy va a sonar, hoy hay un sonido, siento la presencia de Dios. Algo poderoso va a suceder. Alguien comienza a abrir su boca. Alguien comience. Ya va a sonar el sonido de libertad. Oh, el diablo está enojado. El diablo está enojado. Porque hay una iglesia que hoy va a romper cadenas.
pastor. Pero ese sonido va a dirigir la iglesia. Pastor César, quítese la corona de David. Quítese la cuerda de David. Quítese los cansados del rey. Solamente necesitamos que dé el sonido que pueda romper muros. A la cuenta de uno. A la cuenta de dos. Y a la cuenta de tres. ¡Aleluya! Porque soy su hijo. ¿Dónde están los hijos del Señor?